Pues nada chicos, primer entrenamiento de la mañana, ha ido bastante bien. Llevo como 3 semanas haciendo el entrenamiento de Power in Off-Road porque tienen como una especie de preparación de 12 semanas y en marzo tenemos carreras ya con Santi para correr del campeonato portugués de extremas. Me quiero poner fuerte. La verdad es que ya tengo un poco menos de agujetas y mejores sensaciones porque las primeras semanas han sido, sobre todo la primera fue un poco crítica. Pero nada, vamos a darle mambo y a seguir con el día de hoy. Frío polar, hace un frío que lo flipas. Pues nada chicos, esto es una presentación y una despedida a la vez. Estamos con la 125 de cross que tengo para entrenar. No la he estrenado. Y no la he estrenado porque la quiero pasar a 150 antes de estrenarla, pero estaba esperando a que llegase el kit y ya me ha llegado el kit. Así que en el vídeo de hoy básicamente lo que vamos a hacer es transformar esta moto en 150. Por lo que lo voy a hacer es porque es más divertida, básicamente. La 150 tiene más bajos y anda bastante más que la 125. Parece mentira porque solo son 25 centímetros cúbicos, pero es una pasada. Esta moto es súper divertida, pesa muy poco y tiene muchísima potencia. Y vamos a necesitar ayuda para hacerlo, así que vamos a ver a mi amigo el Pelos. ¿Qué pasa, pelillos? Hombre, ¿Cuánto niño, tiempo? ¿qué tal? Bien, tío. ¿Qué haces? ¿Te has liado con la TRS o qué? Aquí, que vamos a entregar esta moto a un cliente haciendo un poco la entrega. Ah, genial. Joder, tienes muchísimas, tío. Sí, hombre. A ver, a mí la que más me gusta es esta de aquí, ¿eh? Ya, claro. A ver, evidentemente. Esta está selecta, ¿eh? Esta es la nueva 2020, la RR. ¿Ya la has estrenado, cabrón? Sí, la estrenamos el domingo pasado y la verdad que encantado con la moto como va. Es una pasada. Pues yo te traigo otra motillo, Pelos. Sí, te he traído suculenta, una ¿verdad? 125 de cross, que la quiero convertir a 150. Así que lo que vamos a hacer es cambiar el cilindro de una a otra y el pistón. Tú me ayudas con eso, ¿no? Por supuesto, hombre. Vale. Si me das una llave, una carraca de 8, te doy 8. Vale, estamos desmontando también la válvula de escape para poder sacar el cilindro porque hay que sacarlo entero. Ese es el de 125 y este es el de 150. Mira qué pistoncito más pequeño. Ya hemos sacado el circlic y todo perfecto. Una máquina. Una máquina. Tenemos 53, 50, 60 y el nuevo de 50 pues aumenta. Ostras. Ahí está toda la potencia, Se tú. nota, Ya ves. Sí que diferencia, sí. Súper importante lubricación, siempre, always. Claro, Sin una buena lubricación puede haber roces, Sí. roces chungos. Mira cómo lubrica, mira. Oh. Oh my god. Oh mamá. Cómo sube, cómo fluye, qué manera de fluir el pistón, ¿eh? Claro, y sube en 2 tiempos, ¿os habéis dado cuenta? Por esos 2 tiempos. Está apañado 2 tiempos. Bueno chicos, vamos a sacar la moto a la calle, ya está montada. Hemos tardado ni 2 horas en hacerlo, el Pelos es la puta máquina, tú. Y eso que le he entretenido, hablando de vídeos. Espera, vamos a ver. Vamos a ver cómo suena el bólido. Ring, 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 ring. ¿Cómo es que la semana de cadena? Tiramos del aire, momento de la verdad, Esto momento de la tensión.
las 6 botas, tío. No cojas, falta gasolina. Coge gasolina. Parece Pontarres el pibe, mírale. Parece que va en un triciclo, tú. Bueno chicos, pues ya hemos terminado de montar la moto. La verdad que hemos tardado poquísimo, 1 hora y media o incluso menos, y eso que le está molestando y grabando vídeos. Montando vídeos se trata un poco más todo, pero bien. Pero bien, bastante bien. Y nada, lo que hemos tenido que hacer ha sido cambiar el cilindro y el pistón y también la válvula de escape, que es diferente en esta moto. Pero bueno, os dejo el link en la descripción de las piezas por si las queréis pillar en Motocross Center. La verdad es que merece la pena. El pelo se la ha probado un poco la moto, ¿eh? Sí, la respuesta no tiene nada que ver. Tiene más Son bajos. 25 centímetros cúbicos nada más, pero sobre todo abajo se nota mogollón. Sí. Pero bueno, una buena. habrá que probarla en condiciones, así que nada chicos, voy a hacerle un cambio de estética y voy a probarla en un circuito de motocross. Pero antes, si queréis una TRS, ir a Motos J Martín. Os Aquí tratarán estamos. con cariño. Somos muy cariñosos. Así que nada, vamos a darle mambo. Bueno, pues ya hemos preparado la moto, como veis ha quedado increíble, o sea, las pegatinas le han dado todo el toque. Darle las gracias a Rotur Racing, que se las ha currado muchísimo, o sea, el diseño es una pasada. Es el mismo de la moto Enduro, pero no sé, la moto de cross queda muy chula, muy bonita, y sobre todo que está nueva. Yo creo que cualquier moto nueva es preciosa. La verdad es que tengo muchísimas ganas de estrenarla, pero por otro lado también me da pena, porque nunca va a estar así de bonita como está ahora, así que hemos querido pues grabarla y hacerle fotos para el recuerdo. Además hoy hay muchísimo barro, va a ser un buen estreno. Pero bueno, vamos a darle mambo y a ver qué tal funciona la cosa. Ah, por cierto, si os pensabais que este edit iba a tener música, no, va a ir puro RAW para que podáis oír el sonidito selecto. No sé cómo lo vamos a hacer, igual le pongo con el de la GoPro o no sé, porque hay más motos. Pero vamos a intentar dejar el sonido de la moto para que la oigáis en su puro esplendor. Está en rodaje, no le puedo dar. El rodaje es un mito, pelos. Hombre, viene bien hacérselo. El mito de hacerlo. Yo creo que deberías hacer algo de rodaje. Sí. Pero siendo tú, en un par de minutos, consideras que está hecho, ¿a que sí?